Já, velkomin að Rauða borðinu á mánudagskvöldi. Við ætlum að ræða húsnæðismál núna sem flestir eru sammála að verði eitt af aðal kosningamálum sveitarstjórnarkosninganna sem eru eftir 19 daga. En við ætlum nú ekki að þessu sinni allavega að vera með fólk úr flokkunum til þess að kynna sína húsnæðisstefnu. Heldur við fengið hérna sérfræðinga til þess að svona átta mig á hver staðan hvar kreppir skóinn, hvað að íslenska húsnæðiskerfinu, hvaða lausnir verið að ræða sem að getur lagað þetta og hver eru fórnarlömb stöðunar eins og hún og hver eru horfurnar, hver eru líkurnar á því að við eignumst betra húsnæðiskerfi. Til þess að hjálpa okkur til þess að átta okkur á þessu hingað komið góður hópafólki. Það Róbert Farinsveit sem hagfræðingur Alþýðusambandsins, Guðmundur Hrafn Arngrímsson, hann formaður Leigjendasamtakanna, Rún Knudsdóttir, hún lögfræðingur hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, Gunnsteinn R. Ómarsson skrifstofstjóri Sameikis og Lovísa Ósk Þrastardóttir, hún yfirlögfræðingur hjá umboðsmanni skuldara. Verið öll velkomin. Hérna, ef ég má byrja á þér, Róbert, hérna, hvað að húsnæðiskerfinu á Íslandi? Já, það byrja á stóri spurningu. Vandinn sem við erum að horfa í dag er mikla eignarhaldshækkanir sem eru stóri vandinn sem til staðar í dag. Það að eignaverð hefur vaxið töluvert langt frá tekjuþróun til núna nokkuð lengri tíma og svo tíðar húsnæðissveiflur þar sem verð tekur miklum breytingum. Húsnæðissveiflurnar núna hækka á ársgrundvelli kringum 23%. Síðast fóru í slíkar hækkanir 2017, þannig að það stutt síðan við tókum út svona miklar verðhækkanir á húsnæði. Samt eru skýringarnar svolítið frábrugðnar núna heldur en þá. Fyrst og fremst erum við að horfa á það að við erum enn að glíma við afleiðingar af vaxtalækkunum eða afleiðingar eða fylgifiski að vextir voru lækkaðir mikið og það þrýstir á eignaverð. Þegar vextir voru lækkar verulega í kjölfar heimsfaraldurs þá komu áhrifin mikið fram á húsnæðismarkaði. Hægt í fyrstu en síðan verða áhrifin töluvert meiri eftir að leið á síðasta ár og enn erum við að sjá töluverðar hækkanir. Það svona kannski skammtímaþróunin. En þetta ekki bara gott mál, Róbert, að húsnæðisverð hækki? Þeir sem eiga íbúðir eru bara miklu ríkar í dag en þeir voru fyrir 2 árum. Einhverju getur litið á þannig en vandinn þá þeim meiri fyrir þá sem eru ekki á eignamarkaðnum, þurfa að fara inn á húsnæðismarkaðinn síðar. Ungt fólk sem búið að missa lestinni eða leigjendur. Þar kemur vandi fram, þannig að ég held að yfir heildina græðir almenningur á stöðum húsnæðismarkaði. Þessar sveiflur skapa aukna eign hjá ákveðnum hópum en þá fyrst og fremst hjá þeim hópum sem eiga mest. Þannig að þar kemur eignahækkunin mest fram. Já, Gunnsteinn, þú ert í Sameiki, hjá Sameiki. Ég talaði við fólk úr verkalýðshreyfingunni og það segja allir að eitt af því sem hefur verið lagt áherslu á í komandi samningum verði krafa einhverjar úrbætur í húsnæðismálum. Hvað það sem að verkalýðshreyfingin myndi vilja sjá? Verkalýðshreyfingin myndi vilja sjá stöðugan húsnæðismarkað. Það að segja það sem að bara venjulegt fólk hefur kost á að koma taki yfir höfuð. Það bara ekki staðan í dag. Og við vitum það bæði það bæði framboðs tregða en hins vegar það náttúrulega bara má segja það að fólk bara hreinlega hafi ekki efni á því. Þannig að það þarf að finna lausnir. Og það talandi eignamarkað versus leigumarkað eða önnur form af íbúðarhúsnæði að þá þurfum við við þurfum svona að þroska markaði mjög hratt. Húsnæðismarkaðurinn á Íslandi hann ekki nægjanlega þroskaður. Það bara þannig að við þurfum að finna lausnir til þess að koma auðvitað bæði íbúðum á markað og eins þannig íbúðum að fólk hafi hreinlega efni á að koma þaki yfir höfuðið. Hvað áttu við með hans ekki nógu þroskaður? Hvernig lítur þroskaður húsnæðismarkaður út?
þá held ég að mínu viti eru þá valkostir fyrir fólk, ekki bara það að allir sé að keppast að kaupa sömu einingarnar sem eru til sölunum og markaðnum og það eru raunverulega líka þeir sem ætla sér síðan að áframleigja íbúðirnar sem eru að berjast þær. Það verður að vera valkostur fyrir fólk, annarkvort til að kaupa eða leigja, eða með eitthvað svona búseturétti eða slíkur. Þannig að það sé breytt úrval. Í dag er leigumarkaðurinn, hann raunverulega svona það hálfgert frumskógarlögmál sem ríkir þar. Það yfirleitt og stærstu hluti eigna sem á leigumarkaði má segja, í skammtímalegu. Þannig að fólk mjög mikið í óvissu og svo sveiflast verði sjálfur sig bara eftir húsnæðismarkaðnum sjálfum. Og það þarf að tryggja öryggi fólks á húsnæðismarkaðnum. Og alltaf færri og færri sem að sleppa inn að eignast eitthvað. Þeirri sem eru dæmdir til þess að vera á leigumarkaði. Þess að þeir hafa gefn á því að kaupa sífellt dýrari húsnæði. Algjörlega þannig og svo þetta leigumarkaðurinn þannig að þar raunverulega bara, má segja, survival of the fittest og verðin þau bara hækka í takti við hækkun húsnæðisverðs. Við þurfum að sjá miklu meira af húsnæði sem kemur inn á markaðinn sem hefur ekki þetta hagnaðar markmið að leiðarljósi. Herðu Rún, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun tiltölulega ný stofnun. Þið berið ábyrgð á húsnæðismarkaðnum. Hvað lítið þið á að hann sé vanþroskaður, að það sé eitthvað að honum eða þarf kannski aðeins að pússa þarna pínulítið hotn af, annars bara allt í góðu. Hvernig lítið þið á? Er þetta stórt vandamál í íslensku samfélagi, hvað húsnæðismarkaðurinn vanþroskað ef maður má trúa hann og Gunnsteini? Sko, ég held að hluta til þetta kannski ekki endilega vanþroskaður en allar sveiflur á húsnæðismarkaði þetta eru slæmar, hvort sem það upp eða niður. Þannig að við viljum auðvitað horfa á að húsnæðismarkaður sé sem stöðugastur og það auðvitað bara skiptir gríðarlegt hagsmunamál fyrir alla, hvort sem erum að tala leigu eða eigu. Þetta fyrir eigendurna skiptir að máli bara upp á fyrirsjáanleika í verði og þá sem að hugsa sér komin á markaðinn. En gagnvart leigjendum þetta líka bara gríðarlega mikið öryggismál. Og við höfum svo sem tekið stór skref undanfarin ár, sérstaklega kannski varðandi leigumarkaðinn sem við sjáum mjög jákvæð teikn með innkomin til þess almenna íbúðakerfisins. Við sjáum það til dæmis að eftir það kemur inn að þá upplifa leigjendur marktækt meira öryggi á leigumarkaði og þeir raunverulega upplifa mest öryggi á leigumarkaði sem að leigja af óhagnaðardrifnum leigufélögum. Það sem kannski eins og vandamáli með leigumarkaðin og sveiflurnar þar að þetta svo lítið hlutdeild óhagnaðardrifinna félaga og líka bara leigufélaga heilt yfir. Ef við skoðum leigumarkaðskönnuna sem við gerum þá sjáum við það að það hátt í 60% sem að leigja af einstaklingum, annarkvort einstaklingum bara almennum markaði eða vinum og ættingum. Og það þetta gríðarlega erfitt einhvern veginn að ná ykkur yfirsýn yfir markað sem þannig og við þetta leggjum líka bara ógeðslega mikla áherslu á að fá betri upplýsingar. Ég held að það hafi kannski staðið svolítið líka fyrir vegi bara á húsnæðismarkaðnum heilt yfir, hvort við erum að tala eignar eða leigumarkað en að við höfum haft svo litla yfirsýn. Bæði yfir hvað í byggingu, hvað að koma inn, hvað að stjórna verðþróuninni, en einnig líka bara hvernig staðan á leigumarkaðnum fyrir leigjendur. Við höfum til dæmis ekki mjög miklar upplýsingar bara hvert almennt leiguverð á markaðnum, af því að það hvergi skráð. Þannig að ég held að ef við horfum til þess að Norðurlandaþjóðirnar okkar þá hafa systur þjóður okkar á Norðurlöndunum og þá hafa þær miklu betri upplýsingar húsnæðismarkaðinn og geta þar af leiðandi miklu betur fylgst með hvernig hann að þróast og gripið til viðeigandi ráðstafana ef það ástæða til. Og ég held að það sé alveg eitthvað sem við höfum að stefna að. Heldur að það sé svo að staða á leigumarkaðnum, staða leigjenda sé slæm en vegna þess að við höfum ekki svona skýrar upplýsingar það þá sé ekki brugðist við? Er það talað það eða? Ég held bara, eins og segi, við höfum ákveðnar upplýsingar og við sjáum svo sem alveg jákvæð teikn. Ég meina bæði vanskil leigjenda hafa verið að lækka undanfarið, eða þess að leigjendur sem hafa verið í vanskilum með leigu undanfarið 12 mánuði, það hefur farið lækkandi. Við sjáum líka að menn að upplifa meira öryggi almennt á leigumarkaðnum, en við sjáum líka það að það ákveðin hópur sem búin að vera að kaupa undanfarið mánuði
og ár sem að fara út af leigumarkanum og eftir situr ákveðin hópur sem þarf þá kannski aðeins meiri stuðning og utanumhald, en ég held að það sé kannski ekkert að fullyrða alveg að leigumarkaður sé slæmur, en ég held bara staða fólks á leigumarkaði og svo opaslega mismunandi eftir í af hverjum til dæmis það að leigja. En Ok, Guðmundur Hafn, þú ert að tala við leigjendur alla daga, hver staðan á leigumarkaðnum? Staðan á leigumarkaðnum virkilega slæm og það kom bara fram í könnunum sem að Rún vísa til að það einungis 10% af leigjendur sem vilja vera á leigumarkaðnum. Þannig að það segir okkur þá sögu að leigumarkaðurinn ekki þessi húsnæðismarkaður í jafnvægi eða þá að staðan sé eitthvað að skána og þetta eru fáralega litla tölur. Ég las skýrslu bara í morgun frá Húsnæðis- sem talaði að leigjendur væru ánægðari heldur en fyrra, að þá hafði hlutfalli farið úr 8,8% í 11,3% af þeim sem vildu vera á leigumarkaðnum. Þannig að það ennþá 90% af þeim sem vilja ekki vera þarna. Þannig að það líka verið að mörgu leyti með svona framsetningu á tölum verið að segja fólki að þetta sé nú bara að skána, að það séu þá minnst á kosti 11% af leigjendur sem geti hugsað sér að vera áfram á leigumarkaðnum. Það segir sér sjálft ef 90% af þeim sem eru í einhverju sambandi og vil ekki vera þar, þá þetta ofbeldi samband. Þetta svona þolenda samfélag að mörgu leyti að vera leigjandi á íslensku leigumarkaði. Það bara ekkert neitt rosalega margt jákvætt við íslenska leigumarkað og tilkoma leigufélagana til dæmis, stóru leigufélagana hefur kannski merkilegasta framlag þeirra til íslensk leigumarkaðar að ryðja brautina fyrir mjög skelfilegum hækkunum sem ætla engan enda taka. Þetta var ekki svona þegar áður en að þessi leigufélög tóku til starfa. Þau hafa slegið tónin í þessu og fara fram í alveg skelfilegum hækkunum samt þráttur að hafa fengið mikla forgjöf í sínum rekstri og sín uppbyggingu á sínum tíma, einmitt með aðkomu og aðstoð Íbúðalánasjóðs sem afhenti þeim á mjög góðum kjörum, hundruðir íbúða. Þannig að ég vil ekki meina það að það þurfi að styrkja þessi félög, ekki nema þá að setja þeim skorður varðandi hækkun og leiguverði, vegna þess að þetta snýst ekki bara framboð og þetta snýst líka velferð leigjenda og hún fyrst og fremst lökin þeirri verðlagningu sem þeir búa við. Þannig að það mjög mikilvægt hagsmunamál fyrir leigjendur að það sé sett einhvers konar umgjörð verðlagningu og verðmyndun. Hún sé ekki svona einhliða, hún algjörlega einhliða á forsendu leigusalans, algjörlega, og það engar reglur eða takmarkanir því, þrátt fyrir það segi í húsaleigulögunum að leiga skuli vera sanngjörn og eðlileg fyrir báða aðila. Þannig að fyrst þarf að koma til að okkar mati einhvers konar umgjörð verðmyndun á markaðnum og vegna þess að ég alveg viss það að með þannig fyrirsjáleika fyrir leigjendur ekki nóg að leigjendur viti að það séu þak að fá að ef þið þurfa ef þakið verður einhver til þess að þau minnstu kosti svelt ekki blautir, þá það kannski ekki til mikils. Þannig að það þarf að stýra verðlagningunni þangað til að sveitarfélög og alvöru óhagnaðardrifin leigufélög hafa komið sér það mikið fyrir á markaðnum að það verði svona sanngjörn og eðlileg verðmynd. Það bara eitthvað sem að leigjendasamtökin að berjast fyrir. Ég ræði það á eftir en mér langaði að heyra í Lovísu að því að umboðsmaður skuldara náttúrulega skilgetið afkvæmi húsnæðismarkaðarins að var til eftir hruni þegar margar fjölskyldur stiftust í skuldafen út af skyndilegri hækkun lána og miklu verðfalli eigna. Síðan hefur eitthvað breyst, getur þú gefa okkur eitthvað svona hugmynd af því hvernig húsnæðismarkaðurinn hefur spilað inn í svona þá sem að leita til ykkar í umboðsmanni skuldara, Lovísa? Já. Embættið einmitt í þeirri stöðu að geta gert góða greiningu á stöðu þeirra umsækjenda sem til embættisins leita. En einstaklingar sem glíma við fjárvanda byrja á því að sækja almennt aðstoð þar sem við í raun og veru förum ofan í að gera
nákvæmt mat á greiðslugetu og fjárhagsvanda viðkomandi og finna leiðir til lausna. Og það sem við höfum séð bara síðustu ár og langt skeið að meginþorri einstaklinga sem leita til embættisins eru á leigumarkaði og með lágar tekjur. Og oft duga þessar tekjur einfaldlega bara ekki fyrir framfærslu og húsnæðiskostnaði og það hefur leitt til fjárhagsvanda viðkomandi. Og vissulega var það þannig fyrstu árin eftir hruna að það voru mun fleiri fasteignaeigendur sem leitu til okkar en núna hefur aldeilis síðustu ár bara sem sagt verið mjög skýrt að meginþorrinn er á leigumarkaði en til dæmis 64% umsækjenda árið 2021 voru á leigumarkaði og það var sama hlutfall árið 2020 og það er farið svona smám saman hækkandi frá árinu 2018 og 2019. En ég vil samt segja að það er í raun og veru fátítt að einstaklingar sem leita til embættisins skuldi húsaleigu. Það er alveg áberandi. Það einstaklingar leggja áherslu á að borga húsaleiguna og restin mætir. Kannski verða að gera það, Lovísa, annars er manni bara hent út á götu. Algjörlega. Og það er bara staðan. Við sjáum það klárlega. Þannig að það er húsaleigan og svo framfærslan og þeir sem hafa ekki tekjur sem duga bæði fyrir framfærslukostnaði og húsnæðiskostnaði, þeir lenda oft í vandræðum og neyðast til að taka neyslulán og gera rafgreiðslusamninga og slíkt og lenda oft í vítahring og við sjáum þetta á hverjum degi. Taka lán til að borga lán og slíkt. Þannig að Þannig að þið sjáuð, getum við sagt, fórnarlömb leigumarkaðarins. Já, klárlega. Má ég að spyrja því að þetta heitir umboðsmaður skuldara og líklega þarf maður að skulda eitthvað til þess að fá ykkur að þjónustu eða ykkur aðstoð. Þannig að leigjandi sem er að leigja út í bæ og skuldar ekkert þótt að hann sé að berjast fyrir hann á endur saman, að hann er ekki að leita til ykkar. Þannig að það eru fyrst og fremst þeir sem hafa leiðst út í svona neyslulána einhvern vítahring sem að koma til ykkar eða þeir sem eru með gamlar húsnæði skuldir hafa mist húsnæði sitt og eru að draga þar og eftir sér inn á leigumarkaðin eða hvað. Geturðu eitthvað svona mynd af hvaða fólk þetta er? Já, sko almennt er það þannig að þeir sem er að leita til okkar er að glíma við skuldavanda og en oft er þetta auðvitað tekjuvandi líka og tekjuvandi leiðir til skuldavandans en sem sagt já og eins og segis geta ekki mætt afborgunum og eru komnir oft í vítahring og því erum við oft, sko það er oft betra því fyrir sem fólk kemur til okkar því betra svo hægt sé að grípa inn í og mögulega leita vægari lausna í stað þess að fara í afdrifaríkari úrræði en sem sagt við erum með ákveðin lögbundin úrræði og svo erum við jafnframt með svona almenna ráðgjöf þar sem við reynum ef einstaklingar eru með greiðslugetu að fara í frjálsar viðræður við kröfuhafa og athuga hvort að hægt sé að finna lausnir. Hafið þið farið í viðræður við leigusala að lækka leiguna? Nei, við höfum ekki farið í það. Þar eru komin út fyrir í raun og veru lögbundin hlutverk embættisins að fara í slíkt sko. Má ég spyrja að finnst ykkur að þið hafið nóg af úrræðum til þess að aðstoða þetta fólk eða? Við viljum vissulega gera úrbætur á okkar úrræðum og rætt það við okkar ráðuneyti. Við erum með margar tillögur að lagabreytingum sem við myndum vilja gera á úrræðunum, þessum lögbundnu úrræðum til að þeir myndu þjóna hagsmuni skuldara betur og það er eitthvað sem við eigum alltaf í viðræðum við ráðuneyti með að klára þær lagabreytingar og Getur ekki með svona hugmynd það hvað það er? Hvað svona breytinga það verður? Svo ég skilji. Já, við höfum svo sem rætta oft til dæmis að gera úrbætur á okkar stærsta úrræði sem er greiðsluaðlögun einstaklinga sem var úrræði sem var sett á fót samhliða stofnun embættisins
Og það sem kannski galli á því úrræði hvað eru margar ríkisskuldir, sem sagt, hvað margir kröfuhafar ríkisins eru utan úrræðisins og semja ekki niðurfellingu eða breytta skilmála og við myndum vilja fá það innan úrræðisins og svo bara ýmis lagaákvæði sem þarf að gera úrbætur á til að úrræðið virki betur, þá þarf að mögulega sem sagt lagfæra skilyrðin inn í úrræðið sem taka mið af þeim umsækjendahópi sem að leita til okkar núna. Þannig að þetta margflókið en margt sem við viljum vissulega laga. Húsnæðismarkaðurinn, spilar hann stóra rullu í þeim vanda sem fólk í eða vandi fólksins tekjumissir eða einhver annar? Af reynslu þinni að eiga við þessi mál, hvernig myndirðu meta húsnæðismarkaðinn inn sem vandamál í lífi þessa fólks? Vissulega stórt vandamál. Auðvitað eru margþættar ástæður sem leiða til þess að einstaklingar lendi í fjárhagsvanda. Það getur margt komið upp á í lífinu eins og við þekkjum öll. Fólk skilgreinir oft alls konar ástæður fyrir fjárhagsvanda sínum og kannski ekkert endilega rekja nákvæmlega til húsnæðiskostnaðar eða lágra tekna og því að það hefur ýmislegt komið upp á eins og skilnaður, veikindi og svo framvegis. En það sem við sjáum þetta klárlega skipta miklu máli þessi breyta og það sem við sjáum og einkar athyglisvert í raun og veru hvað margir þeirra sem eru á leigumarkaði og að leita til okkar eru með lágar tekjur og ef við til dæmis skoðum alla umsækjendur sem voru á örorkulífeyri og leituðu til embættisins í fyrra, þá 72% þeirra á leigumarkaði. Og bara svona til að nefna, mér langaði að nefna eitt svona típist dæmi, raunhæft dæmi. Og þetta eitthvað sem sjáum alla daga, öryrkja á leigumarkaði sem leita til okkar. Hann með 370.000 útborgað. Og hann fær húsnæðisbætur og hann fær sértækan húsnæðisstuðning upp á 61.000. Einstæðingur sem að greiða 195.000 krónur í húsaleigu með rafmagn, hita og húsjö og ef við miðum við að hann þarf að standa undir ákveðnum framfærslu kostnaði, bara mati og öllu slíku samkvæmt viðmiðum, þá strax með neikvæða greiðslugetu upp á 24.000 eins og við reiknum hana. Það ekkert eftir til að standa undir einu en einu og þetta eru bara dæmin hjá okkur bara dag eftir dag. Og það eru margir sem eru öryrkjar, það líka margt eftirlauna fólk sem með svipaða tekjur. Það kannski eru fleiri þar inni sem eru í eigin húsnæði en það eru líka leigjendur. Og svo þetta tölurnar sem þú nefndir ekki svo langt frá bara lægstu atvinnutekjum. Þannig að Já, það rétt. Það eru margir sem eru alveg á þessu mörkum og margir sem eru fyrir neðan þau eins og þú lýstir sem raunverulega sjá ekki fram á bjartan dag. Það vantar alltaf 24.000 krónur til þess að geta að lifa út mánuðin, endalaust, alla daga, alla mánuði, öll ár, endalaust. Herðu, já. Róbert, við byrjum á þér og þú nefndir mikla hækkun sem að halda fólki frá eignamarkanum og svo erum við núna búin að vera svolítið að tala um leigumarkaðinn og þá sem að að glíma við lágar tekjur og allt og háan húsnæðiskostnað eru svona fastur á milli eins og menn hafa verið að benda á í 200 ár að þetta sé hættan á lágtekjufólki sem á leigumarkaði að klessast á milli hárra leigu og lágra launa. Þannig að við erum með kannski, og mér heyrðist að Rún var að tala um þetta væri kannski svona ákveðnir hópar sem væru í staðinn fyrir að vera að horfa á þetta svona almennt að þá ættum við að horfa á kannski þá hópa sem að sérstaklega verða illa fyrir barðinu á húsnæðismarkaðnum og þá ég að velta fyrir mig hverju það eru. Það nefndir öryrkjar, það ungt fólk sem ekki getur safnað sér fyrir til þess að komast inn á húsnæðismarkaðinn. Það eru einstæðir foreldrar sem eru með hærri framfærslubyrði. Það lágtekjufólk. Kanntu að draga upp eitthvað svona mynd af því hverju það eru sem að húsnæðismarkaðurinn eins og núna þjónar illa? Já, þetta eru raun og þessi hópar sem þú nefndir.
og þessar frásagnir kom mér í sjálfs ekkert óvart. Það er ekki þannig að allir leigjendur hafa það slæmt, en við sjáum það neðar í tekjudreifingunni, þá fjölgar þeim sem eru í íþyngjandi húsnæðiskostnað. Þannig eins og nefnir, þá er þetta aldraðir, þetta eru öryrkjar, þetta eru þeir sem reka einstaklingsheimili og eru lágum tekjum, einstæðir foreldrar, þetta er svona þessi hópur. Þessum hópur eru þetta einhver leyti stækkað og við sjáum það að leigumarkaður hefur þetta bara stækkað verulega á síðustu 15 árum. Þetta ríkjandi húsnæðisstefna var svona fram að fjármálahruni séreign. Eftir fjármálahruni þá tekum við einhvers konar, mætti segja, stefnuleysi, þar sem við kannski vitum ekki alveg hvernig við viljum byggja upp húsnæðisstefnuna. Og þá á sama tíma... Róbert, getum við sagt að séreignastefnan, sem var ríkjandi hérna frá stríðslokum fram að hruni, að hún sé ekki ríkjandi stefna núna, að breytingi sem er á húsnæðismarkanum eftir hrun sé kannski frekar það að færri aðilar eigi fleiri íbúðir og séu með leigumarkanum. Þannig að það breytingi sé frekar yfir því að fólk eigi ekki húsnæði heldur sé dæmt til þess að leigja hjá öðrum. Þannig að þá er ég tala fjölgunina sem verður, breytingi sem er eftir. Séreignarstefnan, það er einhver leyti að horfa frá hennar því við sjáum bara þessi stuðningstæki eins og vaxtabætur og fleira, þau kerfi, það er verið að láta þau fjara út, þannig að það er ekki stutt við að sama krafti við fasteignakaupin. Og öðrum löndum eins og Noregi, það sem er skýr séreignarstefna, þar er þetta með skatt, vaxtagjöld frá dráttabær. Þannig að við höfum ekki verið að fylgja henni eftir með þessum kerfum, hvað sem kann að vera gott og jákvætt við þau úrræði. En á móti höfum við ekkert verið með skýra leigjendastefnu heldur í takt við það sem til dæmis Danir og Svíar hafa byggt upp. Það er ekki fyrir 2016 sem að frumkvæði verkalýðshreyfingarinnar er farið út í almenn íbúðakerfið, byggja upp óhagnaðardrifið leiguhúsnæði, þannig að frumkvæði hefur svolítið komið þaðan. Ég held að þurfi að skerpa á þessu, hvers konar húsnæðisstefnu við viljum byggja upp, því að við sjáum það líka að samsetningin demografían er að breytast, ferðaþjónustan hefur kallað á eða sem sagt leitt við þess að mikið fjöldi launafólks hefur flust hingað búferlum. Það hefur komið í meira mæli inn á leigumarkað og sá leigumarkað sem tekur við þeim, eins og flestir hafa nefnt hérna, hann er óskipulagður, hann er ekki með nægjandi vernd fyrir leigjendur, það er ekki leigubremsa til staðan eins og er í flestum Evrópuríkjum, þannig að einhverju leyti er þarna ákveðið villta vestur sem býður mörgum leigjendum. Þannig að það var gamla stefnan fjall við hrunið, en síðan hefur, pólitíkin eða þá hefur ekki orðið til einhver svona stefna sem ætti að taka við, eða gamla ekki endurist. Ef það ætti að endurist á gamlu séreignarstefnuna þá værum við með hærri vaxtabætur, með niðurgreiðslu á vöxtum til fyrstu kaupenda eða einhverjar aðferðir til þess, búa til einhvers konar, í staðinn fyrir að búa til bjarga, búa til verkefnabústaða sem að fólk ætti íbúðirnar. Þannig að það er ekki verið að endurreisa séreignarstefnuna, en heldur bara... Það má hafa í huga líka reyndar að suma þessum úrræðum sem hafa stutt við séreign eins og í Noregi og annað, þau leiða til þess að beina fjármunum oft til tekjuhæstu heimilana, þannig að við þurfum líka að vanda úrræðin sem styrkja við húsnæðiseign og við kjósum að gera það. Eitt af því sem við séð á síðustu árum er auðvitað það að á meðan vaxtabótakerfið var veikt, þá byggum við til úrræði sem hét skattfrjáls ráðstöfun séreignarsparnaðar og það úrræði hefur auðvitað leitt til þess að það nýtist fyrst og fremst þeim tekjuhærri, efstu 3/10 aðalega, en líka hefur þá flutt svolítið stuðningi sem var í vaxtabótakerfinu upp til eldri aldurshópa, ekki þeirra sem eru nýbúnir að kaupa, heldur frekar einhverjum sem hafa verið lengur á markaðnum. Þannig við þurfum líka að passa það að hanna úrræðin auðvitað rétt. Úrræðin sem að þú nefnir eins og þetta til dæmis, og svo náttúrulega 80 milljarðana sem fóru á sínum tíma, þau hafa frekar farið til hérna betur settu, þannig að það sem einkennir húsnæðisstefnuna eftir hrun er að ríkið er frekar að styðja við þá sem að eru betur settir en ekki þá sem eru lagasettir. Já, ég get alveg tekið undir það. Gunnsteinn, hérna verkalýðshreyfingin er ekki sátt við þetta ef að húsnæðismarkaðurinn ýtir undir stéttaskiptingu, það getur alla verið. Nei, og langt í frá og það sem hér hefur komið fram að það
það hægt að skipta fólki upp í hópa og þetta ólíkir hópar og verkalýðshreyfingin okkar hópur vinnandi fólk en vinnandi fólk þetta misjafnlega sett, það alveg ljóst og við þurfum auðvitað að berjast svona harðast fyrir þau sem eru tekjulægst af okkar félagsfólki og og við getum ekki verið sátt við þetta og við þurfum að finna fleiri lausnir og við erum að tala fyrir því að almennu eða lögin almennir íbúðir voru príðis góður leikur á húsnæðismarkaðnum á sínum tíma og Innkoma Bjargs verið mjög flott inn á húsnæðismarkaðinu og eins og Rún kom inn á áðan að þar er öryggi leigjenda mest og tilkomin Bjargs hefur líka orðið til þess að þróun leiguverðs hefur ekki allavega á þeim stöðum þar sem að Bjarg hefur ekki orðið eins slæm fyrir leigjendur eins og ella hefði líklegast orðið. Hins vegar vex þetta kerfi kannski ekki nægilega hratt. Það mætti vaxa hratt því að við vitum það að það er mikil eftirspurn eftir íbúðum hjá Bjargi og svona áform næstu ára þau anna ekki þeirri eftirspurn. En við erum líka með við erum með aðra hópa sem í sjálfu sér hafa ekki kost á sambærilegum kostum og við hefðum vilja skoða það að má segja, ef við ekki segja það bara, nýta almannafé, það að segja það fé sem bundið hjá lífeyrissjóðum landsins í einhvers konar bara í húsnæðisuppbyggingu fyrir vinnandi fólk. Þannig að það væru aðrir tekjuhópar líka sem hefðu kostað því að komast inn í óhagnaðardrifið leiguhúsnæði. Það stækka Bjarg, þannig að Bjarg náttúrulega með þröskuld og þarf eiginlega bara að vera á lágmarkslaunum til að sleppa þar inn. Þannig að það væri búið til úrræði sem væri sambærilegt en fólk sem væri kannski upp að miðlungstekjum eða bara hver sem eins og í Svíþjóð gætu farið inn í þetta kerfi og kosið að vera frekar þar heldur en inn í villta markaðskerfinu. Akkurat og þetta sjálfur sem við bara horfum á þannig, þetta á bara að vera valkostur og það má segja að þessi lífeyrissparnaður fólks vissulega lífeyrissparnaður sem á að nýtast og hefur verið hugsað þannig að nýtist á seinni hluta ævinnar en ef við getum búið til kerfi sem lífeyrissjóðirnir geta fjárfest í og fengið arðsemi af þeirri fjárfestingu og stöðu arðsemi plús það að eiga þessa fjárfestingu sem þó hugsuð, má kannski segja, inn í eiliðina sem þá kostur fyrir fólk að búa í. Ég held að þetta er bara til hagsbóta fyrir alla. En af hverju er þetta ekki gert, Gunnsteinn? Þú lýsir þessu eins og þetta sé það sem er kallað no-brainer. Af hverju er þetta ekki gert? Já, það er það. Við þurfum bara að standa saman að þessu. Ég hef ekki svör við því af hverju þetta er gert. Ég held að fólk hafi bara ekki hugsað nægilega mikið þetta og eins og komið höfðu fram að það var auðvitað bara fram að hruni var þessi eigendastefna og má segja eftir hrun, kannski stefnuleysið einhverju leyti. Kannski er þetta bara næsta skrefum en eiga bara eftir að stíga það. Allavega við viljum og verkalýðshreyfingin er að vinna að því að koma á laggirnar kerfi sem hefur aðdraðar fyrir lífeyrissjóðina en það þarf umgjörð það þarf lagaumgjörð það. Og þið þurfa að gera það í samningum eða ekki við fyrirtækjaeigendur ráðstöfun fjár lífeyrissjóðina eða er það nóg bara að þingið breyti lögum og segi að 5% af nýju ráðstöfunarfé lífeyrissjóðina skuli renna í húsnæðisuppbyggingu? Hvað er þetta að biðja um? Ég held að það sé bara eðlilegast að byrja á því að ræða ákveðna löggjöf akkurat þetta þannig að lífeyrissjóðirnir og jafnvel einn eða fleiri hafi kost á því að taka þátt í slíku verkefni og í sjálfu sér þegar að farið yfir þetta þarf ekki að vera flókið en auðvitað er þannig þetta hefur áhrif á húsnæðismarkaðinn í heild og kemur til með að hafa lækkandi áhrif á húsaleiguverð og það er ekki það sem allir kjósa við vitum það þannig að það er ekki allir sem að stökkva á þetta.
Rún, það talaðum að þetta sé vandamál, þessi stefnuleysi, við séum eitthvað svona tímamótum, að gamla stefnan, hún hrundi í hruninu, en það svo stjórnvöld hafi ekki svona gert, annarkvæmt ekki gert grein fyrir því eða ekki haft pólitíska vision til þess að búa til nýju stefnuna og það talað fólk sem að verður á mjög erfitt líf út af annmörkum húsnæðismarkaðarins. Ef ég myndi spyrja þig, hvað þetta stórt mál? Segjum að við séum saman í samfélaginu og við alls konar verkefni að glíma við að byggja upp heilbrigðiskerfi og við erum að taka á móti flóttamönnum og við erum að leysa loftslagsvána og við erum að gera alls konar hluti. Hvað húsnæðis, myndir þú meta því þú þekkir málið? Hvað myndir þú meta að leysa húsnæðisekluna, að byggja hér upp heilbrigt og gott húsnæðiskerfi? Hvað myndir þú meta að væri, þetta stóru málunum? Þetta mjög áriðandi? Þetta eitthvað sem væri gott að hafa? Eitthvað sem við getum svona smá lagað? Kemur svona tilfinningu fyrir hvað á ég að vera í paníku fyrir þessu? Sko, við í Húsnæðis- og mannvirkjastofnun þetta lítum á húsnæðismál sem eins og flesti gera, þetta er einu grundvallar þörfum mannsins bara yfir höfuð og eftir, eða þú veist bara með mat og fötum og heilbrigðisþjónustu og menntun og annað. Þetta þetta bara stærsti útgjaldaliður hvers einasta heimilis. Samt hefur búin að vera eiginlega frá hruni búið að vera alveg bara svona neyðarkall frá almenningi en samt ekkert mér finnst ekkert vera stóra aðgerðir í gangi sko. Nei, en ég held að þetta kannski eins og fórum aðeins yfir áðan að það hefur kannski þangað til að raunverulega kannski Húsnæðis- og mannvirkjastofnun tekur til starfa, það fóru þetta í gang þarna eftir hrun í kringum 2013-14 byrjaði talsverð endurskoðun, svona heildar endurskoðun á húsnæðismálum, ég ætla ekki að fara gegnum allir það sögu núna, en það voru í kjölfar því voru gerða breytingar á svo lögum húsnæðismál, þannig að núna komin ákvæði og raunverulega sem að virkjast í fyrsta skipti núna, að stjórnvöld eigi að setja húsnæðisstefnu, komið þingsályktun til húsnæðisstefnu innan árs frá síðustu alþingiskosningum og það sem sagt núna. Þetta raunverulega fyrsta skipti sem að þetta ákvæði að virkjast núna, þessi breyting kom inn held ég árið 2017, frekar en 18. Þannig að þessi stefna á leiðinni, ég veit að það verið að vinna að henni, en mér langaði með aðeins kannski í sambandi við þessa húsnæðisstefnu en við teljum að þetta sé gríðarlega mikil, bara alveg svo með samgöngustefnu og stefnu í matvælamálum og öllu þessu, þetta bara húsnæðismálin þetta bara algjör grundvallar forsenda svona hvað getur sagt, velsældar allra fjölskyldna og bara fólks í landinu. Það erfitt að halda vinnu ef þú ert mjög með húsnæði, erfitt að einbeita sér að menntun eða sinna börnunum þínum eða þú veist ekki hvar þú ert að fara að gista næstu nótt. Það bara segir sig sjálft. En mér langaði aðeins að koma inn á varðandi með þetta varðandi leigumarkaðinu og annað. Séreignarstefnan hefur ákveðna kosti. Við sjáum það þetta bara, þú veist að húsnæðiskostnaður eigenda almennt lægri heldur en leigjenda, öryggið þetta meira og annað slíkt, en það skiptir þess að gríðarlega miklu máli og við sáum það eins og til dæmis núna eftir hrun til dæmis þegar ferðamannastraumurinn fer að aukast og fer að vera meiri eftirspurn eftir vinnuafli við á landsbyggðunum, þar sem hefur sögulega sé verið gríðarlega lítill leigumarkaður, þá kom í ljós hversu mikilvægt það að hafa virkan leigumarkað því það bæði eykur raunverulega færanleika fólks á milli ef það vill flytja vegna vinnu eða leita tækifæri annar staðar en ekki alveg tilbúin kannski skuldbundast með að fara að kaupa fasteign og sveitarfélögin hafa raunverulega til dæmis núna, þá er talað utan höfuðborgarsvæðisins, hafa verið að koma gríðarlega sterkt inn með mikið ákall það að fara að reyna að byggja upp meira leiguhúsnæði á landsbyggðinni, einfaldlega bara til þess að geta laðað að fólk. Þetta og leiga þarf alltaf að vera möguleiki af því að fólk auðvitað kannski að fara á milli og annað en við þurfum þetta bara að tryggja það að leigumarkaðurinn sé að þjóna þeim aðilum sem eru þar inni og sérstaklega kannski þeim sem hafa ekki tök á að kaupa. En það má ekki, hvað getur sagt, svona, þú veist, tala eins og ein stefna sé bara betur en önnur. Þetta þarf að vera sambland, hvert hlutfall á að vera þarna á milli, erum við kannski ekki með eitthvað ákveðin svör en þú veist, bæði úrræði hafa mikla kosti og galla og við þurfum bara að nálgast markaðinn einhvern veginn þannig eins og mikið búið að ræða þetta í kvöld, hann sé í jafnvægi þannig að hann hendir raunverulega fólki á öllum lífskeiðum, á öllum við allar aðstæður, öllum tekjubilum og annað og það kannski stærsta verkefni
og til þess þá það bara þetta samstillt átak allra, það ekki bara verkalýðshreyfingin sem getur tekið þann bolta eða bara Húsnæðis- og mannvirkjastofnun eða bara stjórnvöld, þetta þetta bara verkefni okkar allra svolítið. En hver á að byggja eða vantar húsnæði? Það þarf að vera eitthvað sambland. Sveitarfélögin til dæmis. Markaðurinn gerir það ekki. Ég skal viðurkenna að ég ekki sérstakur svona markaðstrúarmaður. En við veist svona dæmið ástandið á markanum hefur verið ætlað að gera þetta núna ansi lengi, síðan að húsnæðislán voru engavædd, eða þú veist, færði yfir frá Íbúðalánasjóði yfir til bankana 2004, síðan að markaður búin að vera að sjá þetta og svona eftir hrun húsnæðismarkaður búin að vera eiginlega meira og minna hörmung. Ekki orðið, ef við ekki að fara að hætta, búast við því að markaður leysir þetta, að markaður komið með þetta jafnvægi sjálfur? Já, ég held að markaður mun líklega aldrei einn og sér geta stuðlað að eitthvað jafnvægi. Við sjáum það til dæmis bara Norðurlandaþjóðirnar og sem við svo sem erum kannski mest skilt við, þær viðurkenna það alveg að þú veist, það mun alltaf þurfa að vera einhvers konar stuðningur að koma inn á og stuðla að uppbyggingu á tiltekinu tegundum húsnæði. Það er þetta ákveðið sem að markaður getur leyst. Ef við sjáum til dæmis að Finnarnir eru nýlega búin að vera að fara í stefnumótun á sínu og þar þeir að gera ráð fyrir, ef ég man rétt, ég þori ekki alveg að lofa þessu tölum, en minnir það að sé í kringu 30% sem að gera ráð fyrir sem verði byggt fyrir einhvers konar ríkisstuðning, og þá að tala námsmannaíbúðir, svona almennar einhvers konar leiguíbúðir og íbúðir fyrir aldraða og annars svoleiðis. Þannig að það mun alltaf vera, og við sjáum það alveg að það hefur verið, við höfum verið að nálgast það undanfarið síðastliðin ár, að það í kringu 20-30% kringu 30% held ég af þeim íbúðum sem hafa verið byggðar undanfarin ár sem eru til dæmis byggðar í gegnum stofnframlagakerfið. Það eru, ég held að hafa verið 1000 íbúðir cirka á ári sem hafa komið inn, og það ekki, þetta eru sveitarfélögin, þetta eru svo Brynjahús og Öryrkjabandalagsins, þetta eru önnur óhagnaðardrifin félög, önnur heldur en Bjarg sem hafa verið að koma þarna inn, þannig að þetta er... En Rún, í Finnlandi þá hlutfallið líklega 30-70, þannig þeir eru bara að viðhalda því. Við erum með hlutfallið eitthvað staðar í bara 12%, þannig ef við ætlum að gera 30% að þá verðum við aldrei komið með húsnæðismarkað eins og Finnlandir eru með. Þannig að spurningu hvort að við þurfum ekki eitthvað svona átak í því að laga meinsemdina í okkar húsnæðismarkaði sem að má rekja til þess, til dæmis til einkavæðingar verkefnabústaðarna og annað slíkt, þar sem við mistum raunverulega, við vorum alltaf langt á eftir nágrannaþjóðunum í að byggja upp félagslegan húsnæðismarkaði við hliðina á hinum, og við eyðilögðum hann meira heldur en hinir, þannig að við erum kannski verri stöðu, getur verið að við þurfum bara eitthvað svona stórátak. Ekki reyna því. Þú er ekki reyna stórátökum. Ég held að það sé kannski svolítið getur að hluta til verið kannski svolítið vandamáli af hverju við erum alltaf að sjá þessu sveiflur. Við erum aldrei að einhvern veginn að halda bara jöfnum sjó á markanum. Það er einhvern veginn, þú veist, við förum í átak þá við séum búin að leysa máli og síðan bara, þú veist, gerist ekki neitt í nokkur ár þá til að fara í næsta átak. Já, það er ekki verðhækkunin er ekki vegna þess að við vorum í svona stóru átaki við uppbyggingu og félagslega húsnæði. Það er ekki því að kenna. Nei, ég bara tala svona sögulega séð, þá held ég að það sem við getum, allt sem við getum gert til þess að reyna að stuðla að einhvern veginn bara eðlilegri þróun og eðlilegu framboði, þar sem að við erum að svara íbúða þörfinni heilt yfir, burtséð frá því hver að byggja það held ég langt farsælast til þess að tryggja hagsmuni allra á þessum markaði. Guðmundur Hrafn, hver á að byggja? Hvað á að gera? Já, þetta var merkilegt að hlusta, auðvitað þarf að gera átak ef að vantar 1000 íbúða inn á íbúðamarkaðinn, þá er náttúrulega einu ljósara að það þarf að fara í átak. Það er ljóst eins og þú segir að markaður leysir þetta ekki. Ástandið hefur bara orðið hreinni hörmung og meðan markaðurinn hefur svona haft, þessi frjálsi markaður haft tögl og haldir á húsnæðismarkaðnum, þannig að það þarf að koma til átak og ég sé fyrir mér að sveitarfélögin þurfi að fara í bara stórátaki að byggja almennar íbúðir, og ef við tölum hlutfall almennra íbúða sem að sveitarfélögin reka, að því að sértök búsetuúrræði fyrir námsmenn og fyrir
þá sem að þurfa að leita til öryrkja eða svona góðgerðarfélaga eða félaga sem reka sérstök búsetuúrræði. Það náttúrulega það ekki inn á almenna íbúðakerfið. Við erum með alveg gríðarlega lágt hlutfall af félagslega reknu almennum íbúðum. Eitt af lægsta sem að bara fyrirfinnst í Evrópu. Og þetta þarf náttúrulega að ávarpa, það þarf að ávarpa þessa stöðu að fjöldi íbúða fyrir hinn almenna íbúða til leigu bara skammarlega lítill og það þarf að gera stóra átök í þessu og það leigjendur hafa engan umþóttunartíma til þess að sjá fyrir sér einhverja 10-15 ára þróun á markanum til þess að leiðrétta hlutina eins og í þá átt eins og það ætti að vera. Þannig að það þarf að mínu mati að gera átak og hún nefnir Finnland. Í Finnlandi eru þannig að sveitarfélögin reka stóran hluta af hinum almenna íbúðamarkaði fyrir utan þessu sértæku í búsetuúrræði sem að velferðarþjónustu sveitarfélagina reka. Að það eru bara með 20.000 eins og í Helsingi bara 100.000 íbúðir inn á almenna íbúðamarkaðin sem að svaraði til þess að það væri svona Reykjavík borg ætti 7-8.000 almenna íbúðir inn á markaðin sem ekki. Þannig að auðvitað þarf að koma til stór átak í uppbyggingu á almennum leiguíbúðum og þá í alvöru óhagnaðardrifnu rekstri vegna þess að það líka eitt með þessi hugtök þegar tala óhagnaðardrifun, hún nefndi það með Rún áðan að það verður svona alls konar óhagnaðardrifin félög flest þeirra eru bara ekkert óhagnaðardrifin, þau eru sjálfbær eins og félagsbústaðir svona láta leigutekjur kosta hluta af uppbyggingunni og það gera stúdendagarðarnir líka og þá nú tala heimavelli og Ölmu sem óhagnaðardrifin félög á þessum tíma en það þarf að hugsa þetta þannig að ef að húsnæði er alvöru óhagnaðardrifið þá ætti það minnst að kosti að endurspeglast í leigunni og hún ætti þá að vera þá einhver hlutfalli við það að hvað kostar að byggja húsið og líftíma þess að það þyrfti þá endurspeglast leigunni. Þannig ég kalli eftir stór átaki sveitarfélaga í að byggja upp almennar íbúðir inn á leigumarkaðin sem eru óhagnaðardrifnar og eru þá bara á kostnaðarverði. Já, ég held að Reykjavíkurborg með 2200 íbúðir í almennar íbúðir inn í félagsbústöðum. Þeir eru með 3000 íbúðir, það eru svona 800 íbúðir sem eru búsetuúrræði fyrir fatlaða og aldraða þar inni. Þannig að í samanburðinu við þessa sem þú sagðir að væri 7000 íbúðir. Það var eitt af því sem var innan fréttum vikunar var eiginlega að hagnaður samstæður Reykjavíkurborgar var miklu meiri heldur en allir reiknuðu með. Og það er 28 milljarða betri afkomu heldur að reikna með. 19 milljarðar af þessu var hækkun á eignasafni félagsbústaða. Þannig að það sést hvað ef þetta hefði gerst í heimavöllum eða eitthvað svoleiðis að þá hefðu verið greiddur út stórkostlegur arður eða þá farið út í stórkostlegar framkvæmdir. Ef maður tekur þess að ég held að það sé 54% eiginfjárhlutfall í félagsbústöðum. Ef að þeir varu með sama eiginfjárhlutfall og Reginn og Eik og þessi fasteignafélög sem eru skráð á markaði sem að maður myndi þá ætla að vera svona eðlileg mörk sem eru 30% eiginfjárhlutfall að þá eiga félagsbústaðir eiginlega fyrir því að byggja 3000 íbúðir. Guðmundur, hvað? Já, ég veit að gera kröfu á að félagsbústaðir nýti feikna sterka eiginfjárstöðu sína og leysi húsnæðisvandann í Reykjavík. Já, alveg klárlega. Það fyrir svona svo sterkt félag þá eiga að geta fjármagna sig og komið sterkt inn vegna þess að leigjendur geta ekki beðið eftir og búið við þetta fyrirkomulag eins og núna þar sem að þessum leigufélögum þau geta stýrt þetta leiguverði vegna þess að það engin valkostur annar heldur en að vera inn á þessum markaði sem þá þessi frjálsi leigumarkaður og það verður bara að koma til bara ekki seinna núna minnst að kosti loforðum stóraukna uppbyggingu á almennum leiguíbúðum og svo ekki bara það heldur líka þarf að taka
fyrir þessar hækkanir allar á leigumarkaðnum þangað til. En auðvitað eiga félagsbústaðir að vera í svona alvöru íbúðafélag í Reykjavík með mikinn þunga inn á markaðnum. Ég spyrja einu að því að við tölum það í upphafi svona leigja og eiga og þú sagðir að breytingin hefði verið svo að 8% vildu vera á leigumarkaði fyrir einhverju síðan og nú var það komið upp í 11, þannig að næstu 90% eða 89% leigjenda vilja ekki vera á leigumarkaði. Úrræðin sem ættu að koma ættu að vera að hjálpa leigjendum til þess að eiga eða búa til leigumarkað þannig að leigjendunum líði vel. Eða eigum að hlusta á leigjendunum og segja ef að 89% vill ekki vera á leigumarkaði, þá skulum við hjálpa þeim að eiga. Þetta náttúrulega tvær hliðar á þessu. Leigjendur vilja ekki vera á leigumarkaðnum og það endurspeglast ekki í því að fólk vill ekki búa í leiguíbúð. Það veruleiki leigjenda sem veldur því að fólk vill ekki vera í þessum aðstæðum. Bæði það að húsnæðiskostnaðurinn íþyngjandi, hann mun meira íþyngjandi heldur en kaupenda. Húsnæðisöryggið, óöryggið mikið og svo náttúrulega bara þessi svo staðreynd fyrir leigjendur að bera mjög íþyngjandi húsnæðiskostnað árum saman, vitandi það að hann skilur ekkert eftir sig. Það engin eignamyndun og það að segja svona þolið hjá leigjendum við að vita það að með ævistarfi sínu og vinnuframlagi og stolnum stundum frá fjölskyldunum sé eingöngu til þess að tryggja velferð leigusalans. Það þeir að borga velferð leigusalans með sinni eigin og þetta mjög íþyngjandi fyrir fólk, þannig að þetta endurspeglast í þeirri staðinn að fólk vill ekki vera á leigumarkaðnum. Þannig ef leigumarkaðurinn væri heilbrigðari, væri meiri fyrirsjáanleiki í verðlagningunni vegna þess að það hún sem skiptir mestu máli, það komið ítrekað fram að þetta það sem skiptir fólki máli þegar þetta stórt velferðarmál, það húsaleigu fjárhæðin, hún bara risastórt velferðarmál, hún skapar alls konar vandamál bæði heilsubresti og svo þessa gríðarlegu skuldsetningu. Þannig að þetta stórt og mikið atriði, það að tryggja bæði nægt framboð á húsnæði og ekki síst verðlagninguna, vegna þess að þetta endurspeglast allt í þessu veruleika, fólk vill ekki vera þarna. Ef þetta væri öðruvísi, það væri alvöru valkostur eins og menn að tala um Finnland og Danmörku og Svíþjóð, þá held ég að leigjendur myndu vera miklu sáttari, en það sést það líka bara í Svíþjóð að kvartar enginn undan því að vera á leigumarkaðnum vegna þess að leiga hagkvæm og menn geta þá valið að safna sér upp lífeyri ef að það markmið á annan hátt heldur en að fjárfesta steypunni og geta þá bara forgangsraða öðruvísi ævina frekar eins og að annarkvort að vera þræll leigusalans eða þá að kappkosta og eyða öllum sínum bestu árum í það að borga fyrir steypuna. Þetta þarf ekki að vera svona óbúslegar öfgar, að vera svona fangi þessarar séreignarstefnu eða þá fangi leigusalan sem kannski ekki hóf í okrinu. Þetta náttúrulega bara og með svo skrítið líka að hér hefur ítrekað komið fram að þetta auðvitað svona liggur eiginlega fyrir augum uppi. Auðvitað á þetta alls ekki vera svona. Þetta á alls ekki vera svona og eins og Rún segir að auðvitað vita allir að það markaðurinn getur ekki leyst þetta og auðvitað ætti þetta alls ekki vera svona. Þess vegna skil ég bara ekki að við erum svona menntaða þjóð og margar stofnanir og allir að vinna í þessu 100 ef ekki 1000 manns að spá í þessu og á háum launum 250 daga á ári skuli allt í einu vakna fyrir það árið 2022 það eitthvað að og svona og setja í brýnna núna og segja að við þurfum að gera eitthvað. Mér hefur stundum fundist að það sé að vera að gefa þessum leigufélögum einhvers konar umþóttunum tíma til þess að svona naga leigjendur svolítið inn á beini og fitna þess áður en að sé eitthvað gert. Ég skil ekki þetta andvaraleysi og svona skeytingarleysi gagnvart velferð leigjenda að leyfa leigumarkaðurum að þróa svona og þessum félögum að athafna sér svona algjörlega án þess að heyrist nokkuð einasta hóst frá þeim sem eru kjörnir til þess
að vera málfarar þeirra sem eru að leigumarkaðnum og þeirra sem eru að vinna við að fylgjast með og ættu að leggja línundar. Mér finnst þetta hrópar ósamræmi í því að segja að auðvitað ættu hlutirnir ekki að vera svona og svo vera með svona máttleysum hætti að vera kynna sér málin og svo leyfa mörgum árum að líða áður en að sé svona eitthvað fara að gerast. Og það ekkert almennilegt að gerast þó að við fögnum öll tilkomi Bjarg. Þetta er svo að henda einni kartöflu inn í 20 manna fjölskyldu og segja svo, já, þau ætla að koma með smá mataborði. Þetta hefur ekkert að segja fyrir að hlutfallið er komið 20% af markanum að þetta sem var að hafa eitthvað alveg áhrif á afkomuleigjenda, velferð þeirra og tiltrú á markaðinn og líka bara fara að hafa áhrif á verðlagningu á leigumarkaðnum. Þannig að við skulum ekki vera að tala að svona smáskammta lausnir séu til þess að bæta velferð leigjenda. Það er bara að gera það ekki vegna þess að með tilkomi Bjarg á síðustu árum, þá hefur leiga bara hjá leigufélagum, þeir skiptu það engu máli. Hún er að hækka bara á leigufélaginu Ölmu 20-30% í maí. En það er þetta annar markhópur, getur maður sagt, að þú kemst ekki inn á leigu hjá Bjargi nema að vera með mjög lágar tekjur, en þannig að Bjarg er mjög aðgreið, maður myndi horfa á þetta sem svona markaðslegt fyrirbrigði, þá er það mjög aðgreindur markaður sem að þjónar bara raunverulega því fólki sem er bara ómögulegt að lifa á þeim markaði sem að heimavellir og félagar stýra. Herður Lofísa, mér langar að spyrja einu, ég veit að þið starfið innan lagana og þið eru ekki með húsnæðisstefnu og svona, en það hafa verið fólk að fylgjast með okkur og vera að skrifa svona inn á þráðinn svona ýmsan hluti. Meðal annars var maður að segja að hvert yfir húsnæðisbótum, hann fær ekki húsnæðisbætur af því að hann á ekki efni á að leigja íbúð, heldur leigir hann hluta íbúð og deilir eldhúsi og klósetti með öðrum og þar af leiðandi getur hann ekki fengið húsnæðisbætur og það er svona ýmisleg svona atriði. Má ég veit ekki hvort að þú hefur svona yfirsýn í þau, en svo aðstoð sem maður getur ætlað að fólk njóti í velferðarkerfinu. Gagnast hún alltaf eða verðið varfið það að við getum staðið okkur svona betur í því hvernig við, hvað myndum að segja, fléttum öryggisnetið? Já, þetta er góð spurning. Sko, eins og bara varðandi lög húsnæðisbætur og reglur sérstakan húsnæðisstuðning, það er örugglega einhver sem ýmsir myndu vilja láta rýna í og hvar eiga viðmiðin að vera og hverjar eiga reglurnar að vera. Við erum svo sem ekki sérfróð það, við sjáum náttúrulega bara alltaf tölunar á blaði og stöðunni eins og hún er í dag og þannig að þetta er líka góð spurning eins og varðandi fyrir Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, varðandi bætunar. Hvernig á stuðningurinn að vera? Það er stór spurning líka, þú veist, eiga bætunar að vera hærri, hverjir eiga að falla undir reglunar, hverjir eiga ekki að gera það, má alltaf deila þetta. Ættu þið að hafa völd til þess að lækka húsaleigu? Lækka húsaleigu, eða þú veist, þetta er náttúrulega bara einkaréttarlegir samningar. Já, þið getið eiginlega bara labbað og samið við skuldu þá sem að lánadrottna. Þið ættu að hafa heimildir til þess að semja við landlordin? Já, það er spurning. Sko, þetta er náttúrulega samningar sem báðir aðilar eru búin að ganga af stað og þá erum við svolítið svona að fara inn í svona einkaréttarlegt dæmi, sko, að fara að skoða það og endursemja og slíkt. Ég meina, ég veit ekki hvort það sé einhver lausn, sko, því að þú veist, þetta er náttúrulega bara eins og við sjáum það aðilar sem eru hjá okkur, þeir eru að leigja hjá oft þessum stóru aðilum og svo náttúrulega bara eru einkaaðilar. Þannig að ég veit það nú ekki, en þetta er svo margþætt. Og svo þetta auðvitað tekjurnar sem við sjáum, við náttúrulega erum alltaf að horfa á tekjuhliðina líka, sko, að það eru margir lágtekjuhópar hjá okkur og hvað þeir eru alltaf ítrekað að lenda í vanda og svo er það oft þannig að við leysum vandann, við gerum samninga og við erum að fá 100% eftirgjöf
kannski á öllum skuldum viðkomandi, við tökum til dæmis þennan öryrkja sem ég nefndi áðan, hann er mögulega að fá 100% eftirgjöf öllum sínum skuldum með samningi en hann fer í sama vanda mögulega eftir tiltekinn tíma. Af því að næri ekki endur saman. Nei, hann næri ekki endur saman og leið og hann er farin af vanskilaskrá og nær aftur að fara inn í lánakerfið og fá lán, þá þarf hann á því að halda og svo fer aftur vítahringurinn af stað og þetta sjáum við svo oft. Fólk leitar aftur til okkar sem náttúrulega bara eitt vandamál sem þarf að greina hvað á að gera fyrir þetta fólk. Finnst þér að við séum ekki nógu svona meðvituð að þessi vandi sér til að okkur hætti við dettur í að tala svona með smáláninu og svona, ég þekki fátæka konu að fátæka heimili sem fór í gegnum háskólanám. Námslánin eitthvað, ég man ekki hvað 130-40 skall á mánuði eitthvað svona, cirka bát og þú þarf að vera á húsnæðismarkaði af því að hún gat ekki búið heima því að þá hefðu skerst húsnæðisbætur móðurinnar sem voru örorku þannig hún þurfti að vera á leigumarkaði með 130-40 krónur í námslán sem náttúrulega ekki hægt þannig að hún komst ekki inn á háskólanám á svona smálánum og kom stór skuldu út úr því. Þetta svona dæmi sem eru bara út allan bæ og hellinga fólki náttúrulega sem fer ekki nám út af þessu sem að maður svona verður stundum ekkert varfið að séu svona til umræðu þú veist eins og við viljum frekar vera að eyða miklu tali í svona meðaltölin og svona hvernig svona venjulegt fólk hefur það en svo eitthvað svona hópar sem að við bara sjáum ekki og eru bara ekki, ég veit ekki, kannski eru við bara með eitthvað svona kúltúr að það þykir ekki gott að vera að ræða það í almenn umræðu, svona þeir sem að hafa það allra verst. Já, sko það sem við sjáum allan að kristallast í okkur að það sem þeir sem mættu gera betur í að semja við einstaklinga, það eru ríkiskröfuhafarnir. Hverjir eru það? Þú nefndir áðan, hvaða eins og hvað? Sko í fyrsta lagi eins og ég fór inn á þá náttúrulega eru ákveðnir kröfuhafar sem standa utan greiðsluaðlögunar og við myndum vilja fá inn og við erum með sko Menntasjóð námsmanna, náttúrulega LÍN sem fyrirverandi LÍN segi eins og verður að muna alltaf eftir nýja heitinu en það kröfuhafi sem stendur utan nema það hægt að semja frystingu námslána á tímabili greiðsluaðlögunar. En við myndum vilja sjá breytingu þar á að við gætum mögulega eitthvað að tekið þennan kröfuhafa undir greiðsluaðlögun undir ákveðnum formerkjum. Svo það ríkisskattstjóri með ákveðnar skattaskuldir sem stendur utan og innheimtustofnun sveitarfélaga og það sem við náttúrulega bara sjá ítrekka að einstaklingar sem skulda vörsluskatta eða meðlagsskuldir og slíkt þeir enda í gjaldþroti vegna þess að það engar lausnir og það erfitt að semja vegna þess að það mjög þrönglaga skilyrði hvernig hægt að semja við þessu kröfuhafa. Þannig að það svona stórt atriði sem við viljum skoða og það nefnilega þannig að við erum náttúrulega líka lítið til Norðurlandana og greiðsluaðlögun hefur verið úrræði langt skeið á Norðurlöndunum og við viljum svolítið færa okkur í átt til hvernig þetta gert þar og taka bestu mögulega leiðina frá Norðurlöndunum og yfirfara yfir á Ísland sko. En þetta kostar lagabreytingar og þar stjórnum við ekki en við getum ýtt á það. Og kannski hópir vantar einhverja talsmenn til þess að berjast fyrir svona sínum hagsmunum. Þetta ekki hávar hópur í samfélagsumræðinni, skuldut fólk. Já, en sko þráttur að við gerum kannski ekki allt opinberlega þá erum við náttúrulega embættið að berjast fyrir hagsmunum skuldara og gæta hagsmunum skuldara og komum okkar sjónumum á framfæri, bæði gagnvart kröfuhöfum og okkar ráðuneyti þannig að við höfum ítrekað rætt við kröfuhafa, þessa opinberu kröfuhafa leiðir og úrbætur og slíkt og eigum auðvitað í reglulegum samræðum þessa hluti en einhvern veginn endar þetta alltaf á að það þarf að gera lagabreytingar og það þarf einhver að knýja það fram. Heyrði, við munum ekki, þetta svo stórt mál að við komumst ekki yfir allt sem ég ætlaði að fara yfir. Það en samt sem ég búin að læra eitt af því að það þessi ströngur sem urðu í hruninu að raunverulega húsnæðisstefna sem var ríkjandi, að við héldum að vera ríkjandi,
að hún féll í hruninu og það er svona einhver leiti eins og við höfum ekki svona almennilega gert okkur grein fyrir því, kannski hvert ykkar fyrir sig, en það er svona í samfélaginu er ekki svona gengið út frá því að við þurfum að móta nýja húsnæðisstefnu og í því felst svona hvort eiga og leiga og hvert hlutfallið er og svona. Ég var að lesa um bresku húsnæðisstefnuna sem var náttúrulega stórum hluta félagslega kerfisins, leigu íbúðir sveitarfélagana voru einkavæddar á nýfrjálshyggjuárunum og það var svona hugmyndir það að séreign myndi vaxa mikið í Bretlandi. Það var komið upp í 70% og menn voru að tala að færi kannski upp í 75% og svo kom hrunið og meðal annars var hrunið í Bretlandi vegna þess að þar voru tekjulágir að reyna að kaupa. Þeir voru með svona subprime lán alveg eins og í Bandaríkjunum og við þekkjum Northern Rock og það fjall og nú er þetta ennþá að falla í Bretlandi og menn veit ekki alveg hvað þetta hlutfall er og sumuleyti er kannski lána fyrirkomulega hjá okkur líkt og í Bretlandi þannig að það getur verið að meðan að séreignarstefnan var og íbúðalánasjóður og húsnæðisstofnun og fleiri voru að lána áður og fólk vann sjálft við að byggja og húsnæðissamvinnufélögin voru þá gat það kerfi haldið upp í hærri séreignarstefnu heldur en núverandi kerfi núna. Þannig að ég kannski fæ eitthvað tíman aftur til þess að velta fyrir sér miða við lánakerfið eins og það er og miða við þetta. Hvað er þetta stór hluti sem að getur sloppið þarna inn og eignast húsnæði miða við kerfið sem er núna og hvað gerum við þá fyrir þá sem að ekki náði. Þetta er nú svona epilóg hjá mér það hvað við getum kannski fara að tala í næstu þáttum okkar húsnæðismál sem við þurfum að gera, vegna þess að húsnæðismálin verða einn af kosningamálunum og ég ætla að finna einhverja leið til þess að fá fulltrúa flokkana til þess að tala húsnæðismál hérna við rauðaborðið, finnum út úr því hvernig það er, en ég þakka ykkur kærlega fyrir komin í kvöld, Róbert, Guðmundur Hrafn, Rún, Gunnsteinn og Lovísa. Ég ætla að hlustendur kærlega fyrir að staldra hérna við, bendið þeim á að þið getið hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna með því að læka síðurnar bæði á Facebook og YouTube. Þið sem að viljið styrkja framleiðslu þátta hér geta gengið í Alþýðufélagið, það er gert með að farið á samstöðun.is. En ég þakka ykkur kærlega fyrir í kvöld.